Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt i les abonnés ijdiden wala iqdimen. Ssarameɣ ad iyi-tettɛawanem bac ad tpartajim la chaîne-inu ad timɣur, la chaîne n teqbaylit. Daki, atan ass-agi wwiɣ-awen-d amek ad txedmem, amek ad tḥefḍem griwec. Griwec, bien sûr, ssnen-t yakk medden, kul yiwet la méthode-nni-ines. Akken i wen-nniɣ, kul yiwen la méthode-nni-ines, kul yiwet l'astuce i tesɛa tulawin i t-ixeddmen. Ṣafi, ma d tilmeẓyin timecṭuḥin i la iḥeffḍen, ad ḥefḍent les astuces n waki. Daki tura heggaɣ-d, sɛiɣ daki kilu lfarina, sɛiɣ 300 gram n wudi. Tura ilaq ad skecmeɣ yakk udi-yaki di lfarina. Akka. Alamma ikcem yakk wudi deg-s. Tura aql-i skecmeɣ yakk udi-nni di lfarina. Tura teḥwiǧem daki ad d-heggiɣ lkas n waman. Ad t-id-smireɣ ɣer ṭṭawat-agi. Ad d-rnuɣ lkas n waman n zzher. Ilaq nnefs d aman, nnefs d aman n zzher. Ad ten-rwiɣ akka. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Ad yefsi deg waman-agi. Lemleḥ ay uqmeɣ yakk irekti. Ad t-rwiɣ yakk akka ad yefsi lemleḥ. Tura teḥwiǧem daki yiwen upaki la levure. Ad tt-sifeɣ. Lfarina safeɣ-tt d amezwaru. Ilaq toujours ad tsifem lfarina yakk d uwren. Ad tt-sifeɣ la levure-agi. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt la vanille. Ad s-d-rnuɣ afenjal n lqahwa n lxel, lxel i d awen-yehwan. Ad wen-d-ɛemreɣ daki ad twalim cḥal n tjeɣlin. Daki yiwet, snat, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta tjeɣlin, setta arma d sebɛa tjeɣlin n lxel. Ad terwim yakk akkaki waki. Aql-i heggaɣ-d aman d lemleḥ-agi. Mbeɛd tella lfarina i la icerben, tella tin ur ncerreb ara. Donc, ad yefsi lemleḥ. Atan acu i d-yeggan si sin lkisan. Gay cwiṭ lfarina-agi. Twalam acu i tewwi. Donc, ur ilaq ara ad txedmem, ad teslexsem la pâte ma tuɣal teqqur. Tili kan akka. Neqqaqet kan cwiṭ. Axaṭer ad ternu ad ters. Donc, ur tesselxaset ara aṭas. Atan tura aql-i jemɛeɣ-t yerkul. Ad bḍuɣ kilu-yaki f ṛebɛa. Ṛebɛa n tiki. Wa tent-ǧǧeɣ daki ad ters la pâte. t-ɣummeɣ s plastique alimentaire i wakken ur ttɣarent ara. Atan tura la pâte ters. Atan heggaɣ-d akkit akarṭun-agi, tgezmem daki 20 centimètres sur 12, 12. Yeɛni griwec-agi ad d-yas meqqer cwiṭ. Mačči d amecṭuṭuḥ-nni. Atan ad teḥwiǧem daki la maïzena, yes-s ara xedmeɣ. Taki ad qisseɣ yes. Bṣaḥ qbel aqissi-ina wahi, ilaq ad d-ggeɣ qbel tiki. Ad d-ddmeɣ yiwet. Yiwet n tqennuṣt akka, attan ters la pâte, tuɣal am ddunit. Ad zuzreɣ la maïzena akkaki. Ma ad tt-lliɣ yakk akkaki. Atan ad s-xedmeɣ yakk akkaki s la maïzena. Ad zuzreɣ yakk akka. Ad tt-id-awiɣ akkaki daɣen. Ad s-d-rnuɣ taki akka. Akka kan ad sent-xedmeɣ yakk, ad tt-ǧǧeɣ tura taki ad ters, sima xedmeɣ tiyaḍ, akkaki yakk. Bon, tura ad ddmeɣ la pâte-nni i ḍebqeɣ akka. Ad uqmeɣ la maïzena. Yis ara nleḥḥu la maïzena-yaki, ilaq Tt-id-bḍuɣ daki f sin. Iwakken ad tt-id-sɛeddiɣ di tmacint-agi. Abrid amezwaru, ad tesɛeddim di numéro 9 azuran-nni yakk, bac ad tserreḥ. Voilà. Xaṭer ma ulac ad tgezzem, ma yella ad txedmeḍ direct kan s werqaq-nni. Voilà, atta. Ad d-rnuɣ daɣen weltma-s-agi. Ad ternum, ma ad tesɛeddim akken numéro 9, ad tuɣalem ar numéro 3. Numéro 3. Atan amek ad teffeɣ. Akka. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Tura timacinin-agi la pâte temxalaf. Les numéros, nekk ad awen-d-fkeɣ kan amek, attan l'épaisseur-nni-ines. Ṣafi, numéro 3, tikwal 4, ça veut dire, ça dépend. Ad tsersem akarṭun-agi, akkaki. Ad t-id-tgezmem tjerrart. Taẓerrart-agi la pâte. Teddmem akka yiwet. Ad txedmem akka ki ijerriḍen irqaqen. Ama yeččur yakk waki. Wa ɣer wakan. Voilà. Ad teddmem akka yiwet, ad tt-id-tebḍum, ad tḍebqem akka f sin, ad as-ternum une deuxième fois, akka f ṛebɛa. Ad tabẓem iran aki daki, i wakken ad mlilen. Ad tellim yakk akka wiki, ha. Akka. La tellin d'ailleurs, ad tebḍum f sin, ad tgelbem, ad t-id-tettim akka. Akka. Ad teṭṭfem daki da. Waki akka. Ma twalam la queue-agi d taɣezfant, sneɣset-as akka ki cwiṭ. Akka. Voilà. Tura akka kan ad tent-xedmeɣ yakk, ad tent-id-serseɣ ad rsent. Arma kfiɣ yakk, ad qliɣ. Rnuɣ tagi. La yettaṭṭaf afus, iwɛer cwiya. Bṣaḥ il est très bon, bnin mliḥ, yelha s lqahwa n ṣṣbeḥ, yelha s latay. Voilà. F sin, mbeɛd f ṛebɛa. Akka. Ad tellim yakk wiki. Voilà. Ad t-id-tessemlilem yakk akkaki. Attan. Mbeɛd deg umeqli yakk wiki ad llin di zzit. Atan tura caleɣ afornu, teḥma zzit. Aql-i ad d-srusuɣ yiwet yiwet daki. Atan, ilaq afornu ad yili yenɣes, ur ilaq ad yili yejhed aṭas. Iwakken, u yerna ur ilaq ad teččarem aṭas deg umeqli, iwakken ad taf iman-is ad tcuf mliḥ. Voilà, akka ki la yettaṭṭil, u griwec iḥemmel ameẓẓuɣ lqaḍi, i s-qqaren teqbayliyin zik. Iḥemmel ad yekkes leɛqel, iḥemmel aṭas zzit, plutôt. Donc, ilaq ameqli ad yili yeččur mliḥ, bac ccɣel n teḥbulin, tiḥbulin twalam, ḥemmlent zzit, bac ad afent iman-nsent amek ara cufent. Voilà. Heggaɣ-d daki la grille-agi bac ad tuddum, ad yuddum si zzit ma ad t-id-kkseɣ. Ǧǧiɣ-t armi semmeḍ griwec-agi, ameẓẓuɣ lqaḍi-ya. Tura sseḥmaɣ-d cwiṭaḥ tament, ilaq ad tili tiède. Ad skecmeɣ tura akka. Akka, i wakken ad yecreb cwiṭ. Donc, voilà. Ad teǧǧem ad yecreb cwiṭ, mbeɛd ad t-id-tekksem. Ad yuddum. Heggaɣ-d ǧelǧlan. Ad as-uqmeɣ sufella. Atan tura kfiɣ, uqmeɣ-asen yakk tament. Tihi ǧǧiɣ-tent ad uddument. Ddmeɣ-awen-d kan akka ki cwiṭaḥ, ad as-zuzreɣ akka ǧelǧlan. Yelha mliḥ waki, yelha i la santé. En plus, yelha daki i waki isem-is, i umeẓẓuɣ lqaḍi. Voilà. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Partagit-tt d twacult-nwen akked les amis. Surtout les jeunes filles-agi la iḥeffḍen tura. Yeɛni la ḥeffḍen ula d imeqqranen, wala d tullas, wala d irgazen. Lɣaci akk la yessewway tura, la iḥeffeḍ tura. Iḥeffaḍen imecṭuḥen, ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Akka. Isem-is waki, griwec-agi, aṭas n lɣaci i t-iḥemmlen. Voilà, ḥemmlen-t aṭas. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Ǧǧet-iyi les commentaires, surtout. Tanemmirt i les abonnés, les yeǧǧaǧan les commentaires. Yettuqimen afud mliḥ mliḥ, lhan mliḥ, ssefraḥen. Positif daɣen. Des commentaires, vraiment, c'est gentil. C'est très gentil de leur part. Voilà. Ǧǧiɣ-ken tura di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.